Эктон чебер крезьгур. Людмила Юферова сцена вылын пиенысь ӵош. Гала-концерт возьматыны кулэ творчество удысын тужгес устооссэ. Пыриськисьёс 230-лэсь ятыр, номинациос тямыс. Со кырӟан но, эктон но, суредаськон но. Вормисьёс Россилэн огазеям командаяз пырозы. Быдэс дуннеысь лыктозы татчы сӧсыр адямиос. И вот али каждый регионын сыӵе соревнованиос ортчо. Быръемъёсыз ноябре лыктозы Удмуртие. Та туж кулэ уж, малы ке шуоно, ми тоже адямиос, и ми улӥськом озьы ик вань адямиос сямен та бадӟым дуннеямы. И милям но потэ пыриськыны всякий мероприятиосы, соревнованиосы, шудонъёсы. Туэ «Парадельфи» шудонъёс кыкетӥзэ ортчозы. Быдэс дуннеысь сӧсырмуртъёсты люкалоз Удмуртия. Дасяськон кемалась мынэ ини, али объектъёсты чакла нимысьтыз комиссия. Ортчизы вань культура учреждениосъя, кытын мар туннэ дась ни бадӟым куноосыз пумитаны, кытчы марзэ тупатыны кулэ на, коньдон висъямын отдельно луоз. Мон малпасько, тань та матысь кык арня вискын ми котькуд учреждение тодом ини, кытчы мар, кыӵе коньдонэн марзэ тупатъяны кулэ. Владимир Соловьёв пусъе: Удмуртия уно аръёс ӵоже «Недоступная среда» программая ужа. Ужлэн емышез но син азьын. Удмуртия калык куспо бадӟым ужрадлы площадка луоз. «Парадельфи» шудонъёс ортчозы шуркынмонэ. Отчы пӧртэм пумо сӧсырмуртъёс пыриськозы. Курон одӥг: 18 арес тырмемын мед луоз. Лена Слесарева, Елена Обуховская, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.